Ribo, and welcome to XPNSion Network. As you know, I am known here in the world of business in the US. We are broadcasting at the same time from Europe with, as you know, with Christina Von Dreien and Nicola Good. I'm here in Dallas with XPNSion Network. I'm known here in the world of business as the CEO Confidant, and known in Latin America as the co-founder and president of the Wisdom for Kids Foundation. Christina, Nicola, welcome back to XPNSion Network. Glad to have you. Thank you. Hello, Angel, and thank you for having us every single Friday. Absolutely. It's a pleasure. I can tell by the fire that you have behind you that it must be a little bit cold in Switzerland. Is it cold? It is. It is. Definitely. Lots of snow here where we are, up in the mountains. Very romantic, very cold. Okay. Very beautiful. Okay, with lots of love, right? Lots of love. Excellent. Sitting beside me. Exactly. So, obviously, thank you, for being again. And I wanted to say before I start, we already have many hundreds of people watching us right now. Thank you for being with us again, as every single week. Thank you to the thousands and thousands and thousands that view our interviews every single week. We appreciate your comments. You reach out to Nicola, to Christina, even sometimes to myself. So obviously, thank you very much for being with us all the time. And we live in challenging times, as you know, but sometimes I pay more attention than others to Christina's newsletter. And this week, it's just, with everything that's going on in the world, with the news, this government is doing this and that, and this is going to happen in Germany, blah, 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 all those things. Love brings us together every single Friday. And the title of the newsletter from Christina this week was amazing. I'm going to read because I have it here with me. It's love and willpower will take us to our goal. Love and willpower. So how can we balance, Christina, this, love and willpower? Ich übersetze, I'm going to translate for our German listeners, German-speaking listeners. Hat über deinen Newsletter gesprochen. Er sagt, jede Woche kommen wir zusammen für die Liebe und mit der Liebe. Und er möchte dich fragen, wie können wir Liebe, er bezieht sich auf den Titel des Newsletters, Liebe und Willen bringen uns ans Ziel. Und er möchte dich fragen, wie können wir Liebe und Wille in ein Gleichgewicht bringen? Also das ist ja ein Prozess. Es gibt Menschen, die haben den Willen stärker und andere die Liebe. It is a process. There's people that have a stronger willpower and other people have a stronger heart power. Und wenn wir beides wollen, dann müssen wir halt auch das, wo wir noch weniger Zugang haben, dass wir das auch üben. And we have to practice the one that we have less access to, the one quality of the both, of the two that we have less access to. We have to practice that. Und wir brauchen diese beiden Dinge, weil das Unlicht, das hat ja nur den Willen, aber keine Liebe. And we do need both of them because the unlight has only the willpower, but no love. Und wir können beides haben. And we can have both of it. Und wenn wir diese beiden Dinge haben und ein Ziel haben, was wir möchten und das lieben, also wenn wir diese Dinge vereinen, dann geht es gar nicht anders, als dass am Schluss dieses Ziel dann auch sich manifestiert. And if we have both of those qualities, and if we have the aim that we want love, it's bound to have, in the end, the outcome that it will manifest love as well. Was that understandable? When we think about willpower, we think like something which is difficult to make, right? It's difficult to do it because we need to make an effort.
Also wenn wir an Willenskraft denken, dann denken wir immer daran, dass es wie eine Anstrengung sein soll oder was Anstrengendes. Do you see it the same way, Christina? Do you think that? Auch so? Nein, also das kann es zwar sein, aber wenn wir etwas wollen, wenn wir unseren Willen irgendwo einsetzen, dann tun wir das ja nur schon, wenn wir uns für eine neue Ansicht entscheiden. She says, no, it can be an effort, can be that way, but we are already using our willpower if we only make a decision. Because, you know, at the end of the day, and that's the beauty of our divine nature, we have free will, right? We have free will. Er sagt, am Ende des Tages und überhaupt das ist das Schöne daran, haben wir den freien Willen. Ja, und es ist wichtig, dass wir den auch einsetzen, also dass wir uns bewusst dafür entscheiden, was wir wollen und was wir nicht wollen, weil wenn wir das selber nicht tun, dann kommt irgendwas, kommt sonst was daher und entscheidet dann über uns. So, and she says it's very important that we're really using that willpower or that free will, because if we don't, there's somebody else coming and deciding for us. Wir haben ja ganz viele Einflüsse hier auf der Erde. There's so many influences on this planet. Also nicht nur energetisch, sondern auch physisch mit. Not only on the energetic level, but also on the physical one. Mit all den Medien zum Beispiel, wo wir ständig Informationen und Sichtweisen bekommen. Und wenn wir da nicht, selber denken und überlegen, ja, was stimmt dann für mich und also wenn wir da nicht für uns selber entscheiden, an was wir glauben wollen und an was nicht und wie wir die Dinge sehen, dann werden wir einfach überlagert von zum Beispiel von den Medien oder von anderen Menschen, die dann ihre Sichtweise, ihre Sichtweise uns aufdrücken. Yes, it is. It is that way with all the media and that are bring us so many informations and points of view and views that we are steadily bombarded with, and it's so important that we find out what we want, that we start thinking ourselves, and we decide on what we want to take as a truth and what we want to accept in our lives. Because it's true. I saw when I was listening to you right now, Christina, and I was thinking that it's really what creates maybe this concern, this frustration, this anxiety, this fear from all those external energies and forces. It's very often through our eyes. It comes to us through our eyes, through our ears, through our physical body, through our mind, right? Because at the end of the day, it's our mind who analyzes all these things. Also sagt, alles das, was jetzt im Moment all diese Befürchtungen und Ängste auslösen kann, das kommt ja sehr oft durch unsere Augen oder durch unsere Sinne, wir hören das, wir nehmen es irgendwie auf und es ist dann unser Verstand, der eigentlich diese Ängste dann kreiert. But all this separation that we create through our mind is actually our heart that closes it. It's our heart that brings us together. Also sagt, und dieser Verstand, der bringt diese ganze Trennung, aber es ist ja auch unser Herz, was die Einheit bringt, was uns vereint. How can we help one another to put the heart and our love in the first position in our lives?
Und wie können wir uns gegenseitig helfen, dass wir unsere Liebe und unser Herz an erste Stelle in unserem Leben setzen können? Also wenn wir etwas an erste Stelle setzen wollen, dann müssen wir uns dafür entscheiden, dass das, was an die erste Stelle soll, dass das das Wichtigste in unserem Leben ist. So if we want to put something in the first place in our lives, we have to make the decision that this very thing should be on the priority list in the first place. Weil wir führen ja unser ganzes Leben nach einer Prioritätenliste. Because our whole life is sort of, we lead our lives according to a priority list. Und das, was am weitesten oben ist, das hat dann auch, also da ist also da geben wir am meisten Zeit rein und Energie, und wenn wir mehrere Dinge haben, die wir tun möchten, dann ist es in der Regel so, dass wir uns dann für das entscheiden, was uns am wichtigsten ist. And the issues that are on top of that list, we're putting most energy in those things that are on top of that list. And I lost track. The second part. We have to decide what is on top of that list. Ja, aber das wenn wir mehrere Dinge haben, die wir gleichzeitig tun sollten, und wir haben für diese mehrere Dinge aber keine Zeit, dass wir dann automatisch uns dann für die Dinge entscheiden, die wir dann trotzdem tun, die uns am wichtigsten sind. So if we have many things that we want to do at the same time, automatically we have to decide on the one thing that should be on the priority list in the first place. I like to see, after hearing you, I like to see this as probably like building a bridge, right? Building a bridge between our love, our heart, and our willpower. Er möchte sagen, es ist wie eine Brücke bauen zwischen unserem Liebe, unserem Herzen und unserer Willenskraft. And something that very, very wise that actually Christina says on her newsletter, and I'm going to read it because it's really powerful. They don't notice, when we are being trapped on everything that happens around us, we don't notice that our consciousness is being channeled in a particular direction. We think it is they or us ourselves who believe, for example, that this particular group of people is dangerous. We tend to immediately judge everything and everyone. Also er zitiert aus deinem Newsletter die Stelle, wo du sagst, wir merken gar nicht, dass unser Bewusstsein in eine gewisse Richtung gelenkt wird. Und wir denken dann zum Beispiel, dass eine bestimmte Menschengruppe gefährlich sei, und wir beurteilen das dann ganz schnell. Also wir fällen dann ganz schnell ein Urteil. Ja, und das habe ich ja im Zusammenhang mit den Medien geschrieben. Also Yes. dass wenn wir dort Dinge lesen, Berichte, dann gehen viele Menschen davon aus, oder auch die Dinge, die im Fernsehen kommen, dann gehen viele Menschen davon aus, dass das einfach so stimmen muss, wenn das ja im Fernsehen so gesagt wird oder in gewissen Zeitungen so dort steht. Wir denken dann gar nicht mehr selber, sondern übernehmen dann einfach die Ansicht ungefiltert in unser eigenes Bewusstsein. Yeah, she says she was writing that and she was meaning the medias and the TV that are bringing us so many issues, and many things. Many people think that what they read or hear on TV or media, they stop thinking themselves and then take it on as their own thinking or their own opinion.
Yes. Und und das Problem daran ist eben, dass halt, wenn jetzt da nur Wahrheit darin stehen würde, dann wäre selber denken zwar auch wichtig, aber es wäre weniger, es würde weniger Schaden anrichten. So Christina says, if there was only true things written in the media, it would be still important to think yourselves, but if it would then create less damage if you don't. Weil halt also viele Medien, die berichten ja alle das Gleiche zu bestimmten Themen. Und das ist ja halt wirklich wie eine Gehirnwäsche, die man den Menschen gibt, auch wenn die das so nicht merken. And many medias are just broadcasting the same things about the same issues. It's all the same. And she says it's actually a brainwashing that's happening. Und das ist auch also von den Menschen, die hinter diesen Dingen stehen, ist das ja auch bewusst gemacht. And these people that are actually behind the scenes, behind the media, they do that on purpose. May I say, Tamsi, we were just talking about something I read today, that the CEO of Reuters, the biggest news agency, one of the big one, is investor and a board member of Pfizer. And Reuters has, I think, published about 22,000 articles about the vaccine, Pfizer. Ich sage. Ja, genau. Ich übersetze mich gerade selber. Ich habe gelesen, dass der Chef von Reuters Investor und Verwaltungsmitglied ist bei der Firma Pfizer, und Reuters, eine der größten Nachrichtenagenturen der Welt, hat ungefähr 22.000 Artikel geschrieben über Pfizer und die Impfung. Exactly. There's a lot of things happening, right? Sorry, Christina, you wanted to say something. Und daran, also an diesem Beispiel, da kann man ja eigentlich erkennen, dass die Menschen, die die Fäden ziehen auf dieser Welt und auch diese ganze Geschichte, die jetzt herumgeistert auf der Welt mit diesen und die zu diesen Maßnahmen führen, diese Menschen, die diese Fäden ziehen, das sind ja gar nicht viele. Also, and Christina is saying, this is what I said about the Pfizer CEO is just an example for that people that in the background are pulling the threads. They're not many. It's only a few of them. Und natürlich sind die überall auf der Welt verstreut und halt in wichtigen Positionen. Aber trotzdem, wenn man die Menge ansieht, dann sind es im Vergleich zu den Menschen, die in der Bevölkerung sind es wenige. Yes, and they're creating this whole story that we have at the moment. And yes, they're all over the place on Earth, and it might seem there are many, but if you compare their number to us, the whole mass of people on this Earth, they're not many. They're only a few. Und darum sind diese Menschen und die Wesen, die hinter diesen Menschen stehen, die sind für ihre Pläne darauf angewiesen, dass die Bevölkerung mitmacht und ihnen Glaube schenkt, damit sie halt die Dinge tun und in die Richtung gehen, wie diese Menschen, die hier die Dinge kontrollieren, wie die das wollen. So, and for the plans of these people or beings to be realized, they need us and our manifestation
And our belief in what they're saying, that we believe them, they need that. They need us to believe what they say. So in order to realize their plans. Weil wenn wir glauben, dann handeln wir danach. Because if you believe that, we're acting that way. Und das Ganze, was man jetzt auf der Erde sieht, das ist ja nur umsetzbar, weil die Menschen mitmachen. And the whole thing we're seeing on this planet right now is only possible because everybody is part of it and complying with it. Compliant, exactly, compliant with it. Yeah. Und das Gute daran ist eben, dass das bedeutet, dass bei uns Menschen ja die Macht liegt. And the good thing about it is it means that the power is with us, humans. Das heißt, wenn wir uns für was anderes entscheiden und auch danach handeln und so handeln, dass wir in die Zukunft gehen, die wir sehen möchten. So if we decide for something else and we are acting that way and we decide for the future we want to see. Und wenn das genug Menschen machen, dann kann ja die Zukunft nur so werden, wie wir es wollen, weil der Dreh- und Angelpunkt sind ja wir. And if it's enough people doing that, the future is bound to become the way we want to have it, because the turning point is us, the mass of humans. Und es gibt ja viele Menschen, die können gerade nicht aufwachen. And there's a lot of people that are not able to wake up at the moment. Aber es gibt auch viele Menschen, die mehr aufwachen. Und wenn wir mehr aufwachen, dann sind wir bewusster. But there's many people that are waking up at the moment, and waking up means that we are more conscious. Und wenn wir bewusster sind, dann können wir auch andere Entscheidungen treffen, weil wir einfach eine andere Grundlage haben. And once we're getting more conscious, we're able to make different decisions because we have a different Grundlage. Different Grundlage. I can't find the word at the moment, but it is a different. Someone will help us on the chat for sure. Yes. Yeah, I think we had one. Sure. And if It's the okay. word comes, I will say, "Oh, I knew it before." So we have a different perspective, and that's why if we have a different consciousness, and that's why we are able to make different decisions. Und ja, es ist einfach wichtig, dass wir, dass Menschen sich mit Gleichgesinnten vernetzen. Yes, and it's so important that we're building networks with people that are thinking the same way. Weil unsere Stärke liegt ja auch darin, wenn wir gemeinsam in eine gleiche Richtung gehen. Also wenn wir in der Einheit sind und nicht gespalten sind. Because our real power lies in going somewhere aligned, going in the same direction if we are united. Und Einheit kann ja nur durch Liebe entstehen. And this unity can only happen through love. Weil Liebe ist ja Einheit. Because love is unity. Da gibt es keine Spaltung, da gibt es auch keine Dualität. There is no duality or no division in love. It's not existent. As I said, there's at least 10 people that have already given us the translation. So they're talking about basis or foundation. Basis or foundation. Okay. So exactly. We have a different foundation for making decisions. Once our consciousness exactly. And allow me to read another paragraph, which is really powerful. I'm going to be slowly so you can translate it from the newsletter, because it's really, I mean, I really love it, because I really love the newsletter from this week from Christina, because we very often are so bombarded, so much pressure, so heaviness. We feel so much heavy with everything that's happening around us that it's difficult to use the willpower. But she says,
But no matter how things look in our society at the moment, we must not forget that there are so many people who are waking up and who want an ideal and free world. And that's why we have literally, as the paragraph says, we have got so far already. We are much further away than what we think, although our senses, our mind might tell us otherwise. And you mentioned something which is the power of our heart, the power of love. There's a lot of neuroscientists that have shown that when we use all together in a united way, we use our hearts all together, there's so much that we can accomplish. Right, Christina? Well, All right. that was a long one, and you probably have to give me the citation. Of course. Hat eigentlich gesagt, im Moment liebt deine Newsletter so sehr, weil im Moment ist so viel Schwere im Feld und die Menschen vergessen dann, dass man, weil alles so schwierig ist, dass sie wirklich ihren Willen einsetzen können. And now could you give me the Christina's citation again? Yeah. Newsletter? Yeah, so no matter how things look in our society at the moment, we must not forget that there are so many people who are waking up, who want an ideal and free world. Otherwise, we wouldn't have got this far at all. Also ganz egal, was jetzt gerade in der Welt passiert, wir dürfen nicht vergessen, dass so viele Menschen jetzt gerade aufwachen. Weil sonst hätten wir Ich glaube, er hat noch gesagt, dass diese Menschen halt auch eine heile, freie Welt wollen. Yes, these people really want to have a free and healed world. Also diese Menschen möchten eine heile, freie Welt. Mm-hmm. Exactly. Go ahead. Wir sind ja, also in dieser ganzen Geschichte sind wir doch jetzt etwa 2 Jahre. And we're all about 2 years in that whole story now. Und also ich weiß, dass ja viele Menschen sich auch ohnmächtig fühlen und dann halt auch zweifeln und sich überlegen, auch aufzugeben. And she knows that many people feel powerless at the moment and start doubting and think they might give up. Und wenn man solche Gedanken hat, dass man denkt, man will jetzt aufgeben. And if you are having such thoughts and thinking you want to give up, dann muss man sich einfach überlegen, dass wenn man jetzt aufgibt, dann bedeutet das, dass das ganze Durchhalten von diesen 2 Jahren umsonst gewesen. Und wenn man aber jetzt weitermacht, auch wenn man die Lösung nicht kennt oder die Lösung zwar kennt, aber man nicht weiß, wie man da hinkommt. Aber wenn man trotzdem irgendwie weitermacht, dann bleibt man sozusagen in Bewegung und dann ist diese Möglichkeit da, dass dann irgendwann alles gut kommt. So if you're having these thoughts, don't forget that then you have to think, well, I have been holding on for 2 years now, and if I give up now, it would have been in vain and for nothing. And now, what was the rest? Today is really amazing. Und wenn wir jetzt aber weitermachen, auch wenn wir nicht wissen, yes, and if you go on, and even if you don't know how it's gonna come out, then? Ja, also wenn wir die Lösung nicht wissen oder nicht wissen, wie wir da hinkommen, wenn wir aber trotzdem weitergehen, dann gehen wir eben weiter. Also das bedeutet, wir bleiben nicht sitzen, wie wenn wir aufgeben würden. Mhm. Und durch das, dass wir halt weitergehen, bleiben wir in Bewegung und dadurch können wir überhaupt auf die Möglichkeit zugehen,
dass alles gut wird. And if we're just going on, even if we don't know the solution or how the outcome will be, if we're just going on, we stay in a movement and wow. Yeah. It's amazing today. This is the first time this is as strong as that, but we were feeling that in advance before it started. Soll ich es nochmal sagen? No, it's okay. I think most of people got what you said. So I wanted to say that there's always very nice comments on the chat. Today they're extraordinarily, loving and caring, and Thank you. It's amazing. So I'm really feeling the chills, the love of everybody with us today. It's really amazing. And I wanted to say something after what you just said, Christina, which is, and I'm going to look at the camera and I would like to look at the eyes of everybody, because some people were just telling us, I wish I was with you three. I wish I was with you. Someone was saying, yeah, exactly. So to hug us, right? I wanted to say something. I'm going to look at the camera and I'm going to look at the eyes of everybody who is right now in the audience, and look at the eyes of Christina, look at the eyes of Nicola. We are an unstoppable divine force. You are an unstoppable divine force. Remember this, unstoppable. Nobody can stop you. Divine force that nobody can stop you. Have you not? Unbedingt auf Deutsch übersetzen. It's easy to understand. Möchte allen in die Augen schauen und wirklich das rüberbringen. Ihr seid eine unstoppbare, unaufhaltbare göttliche Kraft. Vergesst das nie. Ihr seid unstoppable, unaufhaltbar. Exactly. We all have, we all have friends that have maybe injected or not. We all have friends that maybe they are on lockdown or not. It doesn't matter. We are all. Sorry, I stopped you. Wir alle haben Freunde, die vielleicht haben die ihre Injektion bekommen oder auch nicht, oder sind im Lockdown oder auch nicht. Es spielt keine Rolle. We are unstoppable. Don't you see that they're desperate to stop us? And it's impossible. It's impossible. They will never stop our union, being united. Never, ever. It's impossible. It's impossible. Go ahead, Angel. No, just. Sie werden nie, seht ihr denn nicht, dass sie versuchen, uns zu stoppen, und sie werden es nicht schaffen. Nie, nie, nie. Don't you feel their desperation? Don't you feel their desperation? They're desperate because they feel that we are unstoppable. That's the magic of, these thousands of people that are watching us right now. It's because you guys all together, all of us three and you, whatever you are in the world, we know that you are in many different places in the world. We get emails literally from every single continent, every single week. We are unstoppable together. We are winning this. Period. Merkt ihr, dass sie merken, dass deshalb geben die so Gas. Ne? Das sagt Christina auch immer. Christina keeps saying that. That's why they're accelerating things the way they do at the moment and putting more and more pressure, because they're actually afraid of us. Und sie merken, dass ihnen was entgegenkommt, und sie haben Angst davor. Sie haben Angst vor uns. Jawohl, und Punkt. Und wir sind unstoppbar. Punkt, sagt der Angel. Und darum müssen wir auch standhaft bleiben. And that's why we have to stick with it. Auch wenn jetzt der Druck größer wird. Even if the pressure is getting much bigger. Aber wir müssen trotzdem standhaft bleiben. But we have to stand tall. Exactly. We have to use our willpower, like Christina says. We have to use our willpower and go to our hearts and use this love and unite with one another. No matter where we are, no matter if we have to stay in our homes, no matter if we have to stay in a camp, it doesn't matter. Ganz egal, wo wir sind, ob wir in einem Camp sind, ganz egal, wo wir sind, in einem Camp oder zu Hause oder ganz egal. Wir müssen einfach dabei bleiben und unsere Herzen vereinen. Und Christina, du sagst sowas Wichtiges immer. Das Unlicht hat nur den Willen.
Möchtest du da was drüber sagen? Ja, das habe ich ja schon am Anfang gesagt. Ja, aber nochmal. Das Unlicht, das hat ja nur seinen Willen und keine Liebe. The unlight has only willpower, but it has no heart. And as we have the two of them, we are bound to win. We are bound. Because if we're using our willpower plus our heart power, we have much more than them. Much more. So we're bound to win. Totally. Well, it's been definitely another powerful conversation. This week we have started. It's incredible that we have already been together like 14 different shows. It's amazing, but every show is different. We started numbering the shows this week, and so if people would like to know more about Christina, about her books, about her workshops, about her streams, her webinars, what's the best way to connect with her, Nicola? Well, just go on her website, www.christinavondreien.ch, or write an email to events@christinavondreien.ch, and we'll be in contact. Absolutely. Well, it's been a blessing as usual. Dankeschön, Christina. Dankeschön, Nicola, for being here. Today it's a little bit of a hard time. It's good. Obviously, well, we're only humans. Nobody's perfect. Exactly. So as you know, the big pressure here is always for Nicola, because she's in the middle, and she's kind of a resort in the middle between Christina and I. So obviously, thank you very much, Nicola. Thank you very much, Christina, and everybody that was on the call today. Please keep on bringing people to these love streams. As you have seen, we have already scheduled love streams for every single Friday. There's one Friday, which is the Christmas Eve. We'll be here. There's one Friday that's going to be New Year's Eve. We will have a show. So we are here for you guys. Keep on bringing people that, we can unite one another, and we can unite this unstoppable divine force that we all of us are. Thank you for being with us today. I hope that you have enjoyed this conversation yet again with Christina and with Nicola. We love you so much. Have a wonderful rest of the Friday, and see you soon. See you next Friday. Have a wonderful day. Bye-bye.